Ndakulandani okondedwa ku video imene mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu yemwe ali Mulungu wamphamvu zonse, Mulungu olenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi. Ndi Mulungu yekhayo amene ali benzake, ndipo popanda iyeyo kunja kuno kulibenso Mulungu. Mulungu ndi mmodzi ndipo dzina lake ndi Yesu Khristu wa ku Nazareti. Okondedwa, Mulungu ameneyu anazichepesa nakhala munthu ndi cholinga chokuti atifere pa mtanda kuti ife tipulumuke ku moto wolusa, moto wa ku Jahena. Okondedwa, pa chifukwa chimenecho tikuyenera kumuyamika, tikuyenera kumtamanda, tikuyenera kukweza dzina lake, ndipo dzina lake ndi Yesu Khristu. Ine ndi neneri Ian Ntaba, ndipo ndimatumikira kutumika kotchedwa The Will of God Ministries. Ndazipanga introduce in case ena anu mukuti joina kumene kusegula account imeneyi kapena kusegula Facebook page imeneyi kuti muonere video yoyamba yomwe ili imeneyi. Okondedwa, kumawa siku la lero pa 28 September 2025 ndinatulusa video ina yomwe ili mchizungu, koma videoyo uthenga wake ndi omwewo womwe uliso video imeneyi. Choncho ngati mwaonera kale uthenga umenewu omwe uli mchizungu mu video yambirirayo, palibenso chifukwa choti muonere video imeneyi yachiwiri, cholinga choti mumve uthenga umenewo kachiwiri. Koma Ambuye akusogolereni ngati mukufuna mumvesesenso bwino lomwe mchichewa, ndi video yomwe ndimanenayo kuti nditulusa yachiwiri mchichewa ndi imeneyi. Wokondedwa, mu video iyi ndikhala ndikupereka uthenga omwe Ambuye wathu Yesu Khristu akufuna ndipereke kwa Khristu onse ampingo wa Katolika, komanso akhristu ena onse omwe ali m'mipingo ina amve uthenga umenewu ndi cholinga choti azipempherera abale awo kapena anzawo kapena wachikondi wawo yemwe ali mu mpingo wa Chikatolika. Wokondedwa, uthenga umenewu ndomwe Ambuye Yesu Khristu anandipasa pa 21 mwezi wa Mei 2025. Ndausunga paka nthawi, koma nthawi yoyikizika ndi imeneyi ya lero yokuti uthenga umenewu ndiupereke. Tatiyeni tingoyikiza video imene m'manja mwa Ambuye wathu Yesu Khristu uthengawo ndisanayambe kuupereka. Tatiyeni tipemphere. Mulungu Atate wamphamvu zonse, dzina lanu ndi Yesu Khristu, ndinu Mulungu woyera wolungama, Mulungu amene mulibe chilema china chilichonse, chiphuphu china chilichonse. Mulungu wamphamvu zonse, pa chifukwa chimenecho tikuziwa kuti mukufuna kuti ife tikhale ngati inu, tikhale oyera, tikhale olungama, tikhale opanda chilema china chilichonse monga inu Atate athu muli kumwamba. Choncho Yehova, choyambirira tikhululukireni ife machimo athu, tiyereseni ife, tichoseni zonse zodetsa pamoyo pathu. Mulungu wamphamvu zonse, tiyereseni ndi mwazi wanu womwe inu munakhesa pa mtanda, ndipo sisani Mzimu wanu oyera amene atithandize ife kuyenda mchoonadi komanso mchilungamo komanso mkuwala. Mulungu wamphamvu zonse, tithandizeni tikapempherere ena kuti nawonso akathe kuona chipulumutso chanu, pakuti inu mmawu anu mukunenesa kuti simufuna aliyense kuti akawonongeke, koma kuti onse alape ndipo atembenukire kwa inu. Mulungu wamphamvu zonse, video imeneyi ikuteni ndi mwazi wanu ndi cholinga chokuti igwire ntchito yoyenera yokhuza mitima ya anthu awiri kapena atatu omwe ali mpingo wa Roman Catholic, ndi cholinga chokuti achite choyenera ndicho chifuniro chanu chomwe inu Ambuye wathu Yesu Khristu mwakhala mukutilankhula ku 2 Akorinto mutu wa 6 verse 17, kuti apatuke atuluke ntchalichi chimenecho ndipo inu muzalandira. Mulungu wamphamvu zonse, ndikupereka pemphero limeneli kwa inu Atate wamphamvu zonse, m'dzina la Yesu Khristu, dzina loposa mayina onse. Amen. Okondedwa, choyambirira chenicheni mwina ena mwakhala mukundisata mungoziwa kuti ngati pali mauthenga omwe ndalandira ochuluka ndokhuzana ndi mpingo wa Roman Catholic Church. Ambuye Yesu Khristu akukhuzidwa ndi mpingo wa Roman Catholic Church, zikuakhuza kopsa. Chifukwa chani? Chifukwa mpingo umenewu ukutumiza akhristu ochuluka ku Jahena, ukutumiza akhristu ochuluka ku Jahena, mpingo wa Roman Catholic Church. Okhawo omwe mwina akupulumuka mu mpingo umenewu ndi omwe mwina amalapa kwa iyeyo direct pamene akuthatha ndi imfa pa deathbed. Okhawo omwe amalapa kwa iyeyo direct pa nthawi imene akuthatha ndi imfa, mwina amenewo ndi omwe amapulumuka. Chifukwa ndi zomwe Ambuye Yesu Khristu anandiwuza kuti Mkhristu wa Roman Catholic Church ali ndi 2 options: atuluke
mpingo umenewo adakali moyo, adakali ndi thanzi, zinthu zikuyenda, kapena apo atakakamira ndi chisomo cha mgwera, ndiye kuti mwina kuzala pa tsiku lomwe akuthatha ndi imfa, pa bedi lomwe wagonalo kaya mkuchipatala, kulapa koma alape kwa Ambuye Yesu Khristu direct, osapemphera kwa Mariya, osaitana wansembe, akuti kulapa kwa iyeyo kwa Ambuye wathu Yesu Khristu directly. Ndithudu wakondeka, Khristu wa Roman Catholic ali ndi those two options. Koma Ambuye Yesu Khristu akupitirizabe kundipasa ma revelations, mchizungu ma revelations, chichewa mavumbuluso okhuzana ndi mpingo wa Roman Catholic Church. Kawiri konse Ambuye Yesu Khristu ku uzimu anditengera ku Italy, ku Vatican, kundionesera zomwe zimachitika mwachinsisi kapena zimachitika ku uzimu pa nthawi yomwe ansembe akufuna apange celebrate mass kapena akupanga celebrate mass mchichewa misa. Izi zimachitika ku uzimu, koma Khristu ampingo wa Roman Catholic saziwa. Okondedwa, last time anandionesera zomwe amachita nawo mtanda uja pomwe anapachikapo fano la Yesu waboza uja. Last time zinali zimenezo zomwe amachita ndi mtanda umene uja. Mtanda umene uja ndi woopsa. Anandioneseraso nthawi yomwe imaopsa mchali chimenemu, nthawi yomwe akhristu amagwada kugwadira Ukaristiya, ndi nthawi yoopsa mchali chimenemu. Koma pa 21 May 2025 Ambuye Yesu Khristu anandionesa chomwenso pano chimachitika ndi ansembe pa nthawi yomwe akudalisa Ukaristiya, uja mmati Ukaristiya. Ndi zomwe Ambuye Yesu Khristu anandionesera. Ambuye Yesu Khristu ku uzimu anandionesera Papa Leo the 14th ndi ansembe ali paguwa ndipo akudalisa Ukaristiyawo. Ndiye zomwe zimachitikira awansembewa, kungoyambira Papa kubwera ndi ansembe anali nayewo. Zimenezozo ndi zomwe zinandiopsa kwambiri okondedwa. Ndi Ambuye Yesu Khristu akufuna kuti ndi auze akhristu ampingo wa Roman Catholic Church zomwe zimachitika ku uzimuku ndi Papa wawo komanso ndi ansembe awo pa nthawi imene akudalisa Ukaristiya, zomwe akhristu wa ampingo wa Roman Catholic Church sadziwa. Why? Because Ambuye Yesu Khristu akamatitumiza ife aneneri ake kuti inu tatulukani, kukuuzani kuti inu tatulukani, kukulamulani kuti inu tatulukani mu mpingo umenewo, mchali chimenecho tatulukani. Ambuye Yesu Khristu amakhala kuti akuziwa zoopsa zikuchitika mchali chimo zomwe inuyo simukuziona. Ambuye Yesu Khristu amakhala kuti akufuna akutetezeni ku zoopsa zomwe zikuchitika mchali chizo, zomwe zikuchitisa kuti inuyo muchimwe nawo limodzi ndi ansembewo, limodzi ndi Papa wanuyo. Kumapeto kwake Ambuye Yesu Khristu adzakuonongani limodzi ndi mtsogoleri wanuyo yemwe ali Papa, limodzi ndi atsogoleri anuwo omwe ali ansembe m'mapalishi mwanu. Amakhala Ambuye Yesu Khristu akutetezani, akupewesani ku chiwonongeko chomwe chikubwera, chomwe iniyo mukhoza khala mu gulu mmene momwe chifukwa chokuti ena ake akunamizani kapena mukusatira ena ake kumaona ngati kuti muli chipembedzo choyenera. Okondedwa, pa tsiku limene lili chinechitika nchokuti ndinangopezeka kuti Ambuye Yesu Khristu ayamba kundionesa ngati masomphenya, koma kusogolo kwangaku kunali ngati kuti kuli TV ya plasma ija. Kenako kunapezeka kuti ndayamba kuona ndithu kuti ngati kuti ndikuonera misa kapena ndili konko ndithu ndikuona misa yosogozedwa kapena yopangidwa ndi Papa, kutanthauza kuti yemwe amapangisa misa iyi ndi Papa Leo the 14th. Anali pakati paguwa paja ndipo anagwira Ukaristiya, ndipo pa nthawi imene iyi mmene anali pakati podalisa Ukaristiyawo, ansembe angapo anamzungulira Papayo, ndipo
ali mkati momalankhula zawozo ndicho mwana achita Ambuye Yesu Khristu nchokuti anapanga mute plasma ija kapena nene kuti akamalankhula papayo nthawi yodalisa ukalistiyayi sindimamva, ndimangoona ndi pakamwa kuti akulankhula. Chifukwa chani? Chifukwa choti Ambuye Yesu Khristu amafuna azindilankhula, amafuna ndizoona ma pictures ndi zomwe ndikuonazo Ambuye Yesu Khristu azindiuza chomwe chikuchitika kapena ndilankhule zokhuzana ndi zomwe ndikuonazo. Nde sindinakati ndizimvaso zomwe akulankhula papayo ukuso Ambuye Yesu Khristu azilankhula. Nde anapanga mute kapena anandisandusa kukhala gonti tolinga ndisamve zomwe akulankhulazo koma ndizimva iwo Ambuye Yesu Khristu. Okondedwa, panachitika zinthu zoopsa. Pa nthawi imeneyoyo kuti papayo leo wagwira ukalisti yawo ndipo akudalisa, anayamba kusintha maonekedwe. Maso anayamba kubwera okuda kwambiri ndi mzungu yeuja, maso ake onse is not dark, so okuda ose aja yani, koma anasanduka okuda black, nkumakhalanso ngati maso akutembenuka. Kuma ndeno Mzimu Woyera anandisogolera kuti chiwanda chalowa mthupimo, kuti ngati kuti papa uja wasinthano sopano si iye yemwe akupangisa misa ija, koma china chake has taken control over thupi lake, ndiye chapanga chikupitiliza kupangisa misa ija. Ndizomwe zinachitika okondedwa. Ngati kuti munthu wachilendo sopano walowa mthupimo, ndiyeno sopano wapanga take over kudalisa ukalistia uja, wapanga take over misa ija, ndiye kupitilizano sopano kudalisa ukalistia uja. Izi zimene zimachitika zinachitikaso ndi ansembe omwe ananzungulirawa onse, maso kusintha, kubwera ukuda, makhanga tuta kupanga flip ndithu, makhanga tuta kutembenuka. Kenako onse aja kuzimuko anayambano kupanga develop edge, ma cravings kapena tinene kuti khanga tuta ali ndido kufunisisa kuti aje ukalistia uja. Ndizomwe zimachitika kuzimu. Zimene zino sopano onse anayambano kumachitano pamozi, kusintha kwa maso, khanga takutembenuka, kuda kwa maso, oseaje ukhanga tuti chinzi kuti osati ukhanga tiziwanda kuti ndithu zahalowa zatenga, kuti sopano zatengano ulamuliro wa thupi wawo, ndeno akufuna ano sopano kuti akupitiliza kudalisa ukalisti yawo, koma si iwowo, si matupi yawo, koma ndi ziwanda zili mwa iwowo. Ndiye Ambuye Yesu Khristu analankhulano mawu pa nthawi imeneyi. Ambuye Yesu Khristu anati, ngati ndizenizeni, ngati ndizenizeni. Ambuye Yesu Khristu analankhula mawu awo ndipo ndibweza anati, ngati ndizenizeni, ngati ndizenizeni. Kenako anandidzusa. Okondedwa, izi ndizomwe Ambuye Yesu Khristu anandionesera. Ndizomwe Ambuye Yesu Khristu anandionesera. Ngani ndiyo kuti Ambuye Yesu Khristu akufuna ndiziwise akhristu ampingo wa Katolika kuti kuzimu kukumachitika zinthu zoopsa zomwe iwo sakuziwa. Kumachitika zinthu zoopsa zomwe iwo sakuziwa. Nthawi imeneyi Ambuye Yesu Khristu akufuna ndikuziwiseni inuwe akhristu ampingo wa Katolika kuti si wansembe yemwe amachitisa misa mumaona inde inuyo thupi, koma kuzimuku chiwanda chimakhala kuti chapanga take over ndikumapangisa misa ichi. Nthawi iyi especially odalisa ukalisti. Ndizomwe Ambuye Yesu Khristu akufuna kuti ndikuwuzeni akhristu ampingo wa Roman Catholic. Ndi Ambuye Yesu Khristu akuti inuyo mumaona ngati kuti ndi zenizeni zikuchitika, koma Ambuye Yesu Khristu akuti si zenizeni. Kana amati ngati tu zenizeni,
ngatitu zenizeni kuti ngatitu ndizoona ditu kuti akudalisa ukaristiya kuti ndiwo ndipo ukaristiya ndithu ndi thupi lake, Ambuye Yesu Khristu akuti ayi, ndi bodza lenileni, bodza lenileni. Ukaristiya si thupi lake. Ansembe omwe akudalisa ukaristiyawo amakhala kuti onsewo ziwanda zalowa ndipo akudalisa ukaristiya. Ndizo omwe Ambuye Yesu Khristu akufuna kuti ndikuze na Khristu amtengo wa Roman Catholic Church. Ndiye mukamuona papa uja looks innocent, kuoneka ngati olungama, kuoneka ngati oyera, kuoneka ngati ndithu kuti hayi Ambuye Yesu Khristu akungwirisa ntchito, koma Ambuye Yesu Khristu akuti ayi. Ndiye Ambuye Yesu Khristu akupanga expose, akutenga zonse zachinsinsi akuziyika pambalambanda. Ndizo zomwe zikuchitika ukondedwa. Tate tiwerenge Mateyu mutu 10 verse yake ya 28, koma mwina tibwerera pang'ono. Mateyu mutu 10 verse yake ya 26 tisika musi. Ati chifukwa chake musamaopa. Ndibwerezaso. Mateyu 10 verse 26. Chifukwa chake musaopa iwo, pakuti palibe kanthu kanavundikiridwa kamene sikadzaululidwa, kapena kanthu kobisika kamene sikadzadziwika. Verse 27. Chimene ndikuwuzani inu mu mdima tachinenani poyera, ndi chimene muchimva mkhutu muchilalikire pa machindwi a nyumba. Verse 28. Ndipo musamaopa amene akupha thupi, koma moyo sangathe kupha, koma makamaka muope iye wokhoza kuononga moyo ndi thupi lomwe jahena. Koma tiyimakaye pa verse 26 akuti chifukwa chake musaopa iwo, pakuti palibe kanthu kanavundikiridwa kamene sikadzaululidwa, kapena kanthu kobisika kamene sikadzadziwika. Ndi Ambuye Yesu Khristu akuwulula china chilichonse, akukwanirisa mawu ake. Chifukwa Ambuye Yesu Khristu ananenetsa ndithu kuti mawu ake sadzatuluka pakamwa pake osakwaniritsidwa. Ayi, Ambuye Yesu Khristu anatero, mawu ake sadzatuluka pakamwa pake osakwaniritsidwa. Mawu Ambuye Yesu Khristu amakwaniritsidwa basi. Ndi Ambuye Yesu Khristu ananena kuti china chilichonse chobisika chizabwera pambalambanda, kose kovundikiridwa kameneko Ambuye Yesu Khristu akunena kuti kadzaululidwa, konse kovindikiridwa kadzaululidwa. Ndi Ambuye Yesu Khristu akukwanirisa mawu ake okondedwa, akukwanirisa mawu ake nditudi. Choncho Mulungu wamphamvu zonse akutiuza ife ku Yesaya 55 verse 11 kuti momwemo adzakhala mawu anga amene atuluka mkamwa mwanga, sadzabwerera kwa ine chabe, koma adzachita chimene ndifuna. Ndi Ambuye Yesu Khristu akukwanirisa mawu ake kuti iye akalankhula mawu amene akuyenera kuti akwaniritsidwe. Ndiye tili nyengo imene iyo kuti nosopano mawu Ambuye wathu Yesu Khristu akwaniritsidwa. Kalikonse kobisika akukayika poyera, kovindikiridwa akukawulula. Ndiye kana akutitenga ife atumiki ake kuzimu kutionesera zinthu, cholinga chokuti inuyo tikuchenjezeni okondedwa, tikuchenjezeni ndithu wokondedwa. Muziwe kuti chiwanda chimatha kulowa munthu, mthupi la munthu. Chiwanda chimatha kulowa mthupi mwa munthu. Chiwanda chimatha kulowa mthupi mwa munthu njira zitatu. Njira yoyamba, Mulungu akhoza kuponya chiwanda mthupi la munthu ngati chilango chake. Example ndi mfumu Saulo. Mukawerenga ku 1 Samuel mutu 16. Mukawerenga ku 1 Samuel mutu 16. Mulungu akuponya chiwanda mthupi mwa Saulo
ngati chilango. 1 Samuel mutu 16. Example yamba ni mene. Example yachiwiri kapena tinoti njira yoyamba ni mene. Njira yachiwiri ndi pamene munthu wachita tchimo, ndipo akachita tchimo chiwanda chimangobwera automatically ndikulowa. Chiwanda chimangobwera automatically ndikulowa. Okondedwa, zimenezo ndi njira ziwiri. Njira yoyamba tikunena ku 1 Samuel. 1 Samuel mutu 16. 1 Samuel mutu 16. Tatiye tingowerenga 1 Samuel mutu 16. 1 Samuel mutu 16. 1 Samuel mutu 16 verse 14. Koma mzimu wa Yehova unamchokera Saulo, ndi mzimu woyipa wochokera kwa Yehova unamvuta iye. So 1 Samuel mutu 16 verse 14. Koma mzimu wa Yehova unamchokera Saulo, ndi mzimu woyipa wochokera kwa Yehova unamvuta iye. So Ambuye Yesu Khristu yemwe ali chauta mchipangano chakale, Yawe Yehova anatumiza chiwanda, mzimu woyipa mwa mfumu Saulo ngati chilango ndithudi. So njira yoyamba ija ndi imeneyo. Njira yachiwiri ndiyo mwe tikuyipeza ku Luka mutu 22 verse 3. Luka mutu 22 verse 3. Pamene tikunena kuti munthu akachita tchimo chiwanda chimatha kungobwera automatically ndikungolowa mthupimo. Luka mutu 22 verse 3. Luka mutu 22 verse 3 tuwerenge. Luka mutu 22 verse 3. Akuti ndipo Satana analowa mwa Yudasi wonenedwa Iskarioti. Chifukwa chani? Chifukwa Satana anayamba kukhala Yudasi anayamba kukhala ndi maganizo ofuna kupachika Ambuye Yesu Khristu. Ndi the moment anayamba maganiza zopachika Ambuye Yesu Khristu, Satana uja analowa mwa Yudasi. Analowa mwa Yudasi. Ndithudi. So kuganiza ndi chimo. Ukamaganiza maganizo achangatali oyipa umakhala kuti ukuchimwa, ndipo ukhoza ulowedwa ndi chiwanda chifukwa cha maganizo oyipa. Cholinga maganizo aja akwaniritsidwe. So Ambuye Yesu Khristu mawu ake ku Luka 22 verse 3 tikuphunzitsidwa kuti akunena kuti ndipo Satana analowa mwa Yudasi wonenedwa Iskarioti. So njira yachiwiri yomwe chiwanda chingalowere mthupi mwa munthu ndi imeneyi. Iweyo kuchimwa ndi chiwanda chija chingolowa chifukwa cha tchimo. Chifukwa cha tchimo lomwe unachita kapena machimo omwe ukuchita. Njira yachitatu ndi imene tsopano munthu umapita kukachitana wekha chiwanda, ndipo chiwandacho chikulowe iweyo ndi cholinga chokuti uzigwira ntchito zosiyanasiyana za kumidima. Ndithudi level imene inde ndi level yomwe ambiri amachita ndi afiti, ambiri amachita ndi ma witches, ma wizards kapena titi asatanic. Ali ndi njira zawo zoyitanira ziwanda, ndipo ziwanda zija zimalowa. So willingly mukufuna kwawo ndithudi amachita kuchita na chiwanda chija kuti chalowe. Pamene yachiwiri ija yangochitika kuti ukungochita chimo kapena umangochita machimo, ndi chiwanda chija chimangobwera ndikulowa. So okondedwa, chiwanda chimatha kulowa mthupi mwa munthu. Chimatha kulowa mthupi mwa munthu. Obviously papa uyu ndi ansembe awa ziwanda zimenezi zikhoza kuwalowa chifukwa chokuti mchali chimo muli zinthu zoyipa ndikale. Muli mafano aja a Maria, a Yesu, a Yosefe, ndipo Yesu wake tikuti Yesu waboza. Usati Ambuye wathu Yesu Khristu yemwe ali Mulungu wamphamvu zonse. Ayi, Yesu waboza, a false Jesus, another Jesus. Ndithudi ndi ziwanda zimene zizi zimatha kuwalowa. Zimatha kuwalowa. Ndiye zikalowa ziwanda zimene zizi amapanga misa ija, amadalisa ukaristiya uja, koma ndi ziwanda zomwe zikudalisa ukaristiya. Ndi zomwe Ambuye Yesu Khristu akufuna ndikuthandizeni inuyo ngati Mkhristu wa Roman Catholic kuti mumvesese. Okondedwa, tiye tiwerenge mawu a Mulungu kuti mwina mumvesese bwino lomwe.
Tateni choyambilira tuwelenge Ezekiel mutu 8 verse 1 kufika 10. Ezekiel mutu 8 verse 1 kufika 10. Zomwe ine ndikuuza ndi zomwe aneneri enanso Baibulomu zimawachitikira. So a very good example ndi neneri Ezekiel. Ndikutanthauza zomati Ambuye Yesu Khristu kutitenga ku uzimu kapena kukutenga iwe neneri ku uzimu kukuonesera zinthu zomwe zikuchitika ku uzimu kachisi mwake kapena mchali chitina chake, ndicho linga chokuti uziwe zomwe zikuchitika ndipo umvesese ndipo uzachenjeza a Khristu kapena anthu achali chimenecho kapena mpingo umenewo kuti adziwe choonadi ndipo alape. So zimenezo zinandichitikira ine kapena zimandichitikira ine fuka sikoyamba zimanchitikiranso neneri Ezekiel. Tateni tiwerenge timvesese. Ezekiel mutu 8 verse 1 up to 10. Verse 1. Ndipo kunali chaka chachisanu ndi chimodzi 6, mwezi wachisanu ndi chimodzi 6, tsiku lachisanu la mweziwo, pokhala ine m'nyumba mwanga akulu a Yuda omwe anali kukhala pamaso panga, dzanja la Yehova Mulungu linandigwera komweko. Kutanthauza kuti mphamvu ya Mulungu inamfikira Ezekiel ali m'nyumba mwake ndi akuluakulu a Yuda atakhala pamaso pake. Dzanja la Yehova, mphamvu ya Mulungu inamfikira. The spirit of the Lord came upon him. Ndituli. Verse 2. Ndipo ndinapenya, ndipo taonani chifaniziro cha maonekedwe a moto, kuyambira maonekedwe a mchuno mwake ndi kunsi kwake. Moto ndi kuyambira mchuno mwake ndi kumwamba kwake monga maonekedwe acheza ngati chitsulo chakupsa. Verse 3. Ndipo anatambasula chonga dzanja nandigwira tsitsi la pamutu panga, ndipo mzimu unandilengetsa pakati pa dziko ndi thambo. Mzimu wa Ambuye unamtenga neneri Ezekiel ndipo anamwika pakati pa earth and heaven, pakati zomwe akutanthauza papa. Akuti ndipo mzimu unandilengetsa pakati pa dziko ndi thambo, numuka nane masomphenya a Mulungu ku Yerusalemu, ku chitseko cha chipata cha bwalo mkati mololoza kumpoto, kumene kunali mpanda wa fano la nsanje lochitisa nsanje. Anamtenga Ambuye Yesu Khristu ndi kumpitisa ku kachisi wake yemwe mchizungu timati Jerusalem temple, komwe amakamuonesa fano la nsanje. Ati kumene kunali mpando wa fano la nsanje lochitisa nsanje. Ndipo taonani pomwepo panali ulemelero wa Mulungu wa Israeli monga mwa maonekedwe ndinaona kuchidikha chija. Verse 5. Pamenepo ananena ndi ine, wobadwa ndi munthu iwe, kweza maso ako kunjira yoloza kumpoto. Ndipo ndinakweza maso anga kunjira yoloza kumpoto, ndipo taonani kumpoto kwa chipata cha guwa la nsembe fano ili la nsanje polowera pake. Ndibwezanso verse 5. Chifukwa chomwe Ambuye Yesu Khristu anamutengera kuti apite ku kachisi wa Yerusalemu ndicho linga choti akaone zopsa zimachitika kumeneko, mafano anali kumeneko. Ndi verse 5 ndiofunika kwambiri kuti pamenepo ananena ndi ine, wobadwa ndi munthu iwe, kweza maso ako kunjira yoloza kumpoto. Ayang'ane kunjira yoloza kumpoto. Ndipo anayang'ana. Ndipo ndinakweza maso anga kunjira yoloza kumpoto, ndipo taonani zomwe anaona anosopano kumpoto kwa chipata cha guwa la nsembe fano ili la nsanje polowera pake. Nde polowerapo kuchipata chomwe chinali kumpoto ko polowerapo kuti muzilowa pa chipata pamene popo kumpoto kumene koko
panali guwa la nsembe la fanolo khala la nsanje ndithu linali polowera pake. Ndipo anati kwa ine, wobadwa ndi munthu iwe, uwona kodi izi ali kuzichita? Zonyansa zazikulu nyumba ya Israeli ili kuzichita kuno, kuti ndichoke kutali kwa malo anga opatulika? Ndiye Ambuye Yesu Khristu apapa amamuuza mneneri Ezekiel kuti muli zonyansa zomwe zikuchitika mkachisumu, ndipo zonyansa zimenezozo akuchita ndi ana a Israeli mnyumba imeneyi yopatulika ya iyeyo. Ndipo zonyansa zimenezo zikumpangisa iyeyo kupatuka kunyumba kumeneko, kuchoka kunyumba kumeneko, kutanthauza kuti mzimu wake sungakhale mnyumba imeneyo mkachisi ameneyo kachisi wa ku Yerusalemu. Chifukwa chani? Muli zonyansa. Ndi verse 6 ndiyibwereza ndipo mwe pagona uthenga wathuso. Ati ndipo anati kwa ine, wobadwa ndi munthu iwe, uwona kodi izi ali kuzichita? Zonyansa zazikulu nyumba ya Israeli ili kuzichita kuno, kuti ndichoke kutali kwa malo anga opatulika. Kutanthauza kuti ngati mchalichi mukuchitika zinthu zonyansa, Ambuye Yesu Khristu sangakhale. Ngati mchalichi mukuchitika zinthu zonyansa, Mulungu wamphamvu zonse sangakhale. Ndi Ambuye Yesu Khristu akumuuza makamaka, akumuuza kudzera mufunso kuti kodi Ezekiel, ukuona izi zomwe zikuchitika zomwe akuchita? Ukuona izi zomwe akuchita? Ukuona zonyansa zazikulu zimene zili mnyumba ya Israeli? Akutanthauza kachisi wake wa Mulungu wopatulikayo, zomwe zikundipangisa ine kuti ndichoke kupita kutali, kuchoka malo anga opatulika. Ndiye kachisi wa ku Yerusalemu uja, chalichi cha ku Yerusalemu chija, tikungopereka example kuti mawu a chalichi koma amati temple. Kachisi wa ku Yerusalemu uja kapena chalichi cha ku Yerusalemu, Jerusalem temple ija mmamva ija ndi malo opatulika a Mulungu. Ndi malo opatulika a Mulungu. Kapena titi anali poti panopa palibepo, anali malo opatulika a Mulungu. Ndi Ambuye wathu Yesu Khristu yemwe ali Yehova chauta Yawe mu chipangano chakale amafunisisa kuti malo opatulika omwe ili nyumba yake, omwe ili kachisi wake, musakhale fano lina lililonse, musachitike zonyansa zilizonse. Koma pa nthawi iyi ana a Israeli anayika guwa la nsembe la fano, komanso munali mafano ena osiyanasiyana mkachisi muja. Ndiye mzimu wa Mulungu Ambuye Yesu Khristu sanakakhala mkachisimu chifukwa choti mmachitika zonyansa. Ndi chimozimozi ndi zomwe zimachitika ku Roman Catholic Church, zomwe Ambuye Yesu Khristu akhala kundionesera from 2023 kufika 2025. Okondedwa, Ambuye Yesu Khristu sali mu mpingo wa Roman Catholic Church. Chifukwa mmachitika zonyansa. Verse 6 ndibwerezaso, ndipo anati kwa ine, wobadwa ndi munthu iwe, uwona kodi izi ali kuzichita ndi anthu akuchita zimenezo. Ana a Israeli ndi omwe akuchita zimenezo chimozimozi ansembe, papa ndi ansembe ake omwe akudalisa Ukaristiya, akuchita zonyansa ziwanda, taking over, ndi kumadalisa Ukaristiya. Ambuye Yesu Khristu akuti ndi zonyansa. Ndiye akuti uwona kodi izi ali kuzichita? Zonyansa zazikulu nyumba ya Israeli ili kuzichita kuno. Zonyansa zazikulu nyumba ya Israeli ili kuzichita kuno. Zonyansa zazikulu zomwe ana Israeli ali kuzichita kuno. Ali kuzichita kuti mkachisi mwakemo. Zonyansa zazikulu zimene papa ndi ansembe ali kuzichita mchalichi cha Roman Catholic. Ndipo Ambuye Yesu Khristu akupitiriza kuti chifukwa cha zonyansa zimene zonso zomwe ana a Israeli ali kuzichita mchalichimo, zikumpangisa iyeyo kuti achoke malo opatulikawo. Akuti kuti ndichoke kutali kwa malo anga opatulika.
ndi Ambuye Yesu Khristu akuchoka malo opatulikawo omwe ali kachisi wa ku Yerusalemu, yemwe Davide mmene amati amanga mamangira Yehova basi osati mafano. Solomoni pomanga mamangira Yehova basi osati mafano. Koma Mulungu wamphamvu zonse anati sindingakhalenso momwe ifuwa muchitika zonyasa, muchitika zonyasa. Ndithu chifukwa chani? Akuti kumpoto kumene kunali mpando wa fano la nsanje lochitisa nsanje. Kumpotoko kunali mpando wa fano la nsanje lochitisa nsanje. Kunali fano. Ndithu tipitirize verse 6 kusogoloko. Akuti koma uzaonanso zonyasa zina zoposa. Verse 7 ndipo anadzanena ku chipata cha kubwalo, ndipo popenya ine taonani pobowoka palinga. Verse 8 pamenepo anati kwa ine, wobadwa ndi munthu iwe, bowoletsa kulinga. Ndipo nditabowoletsa palinga ndinaona khomo. Ndipo anati kwa ine, lowa kapenye zonyasa zoyipa ali kuzichita komweko. Verse 10 mmwemo ndinalowa ndi kupenya, ndipo taonani maonekedwe ali onse azokwawa ndi zilombo zonyasa ndi mafano onse a nyumba ya Israeli zolembedwa pa khoma pozungulira ponseponse. Verse 10 ndiyo yofunika. Anamuuza kuti chabwino anaona khomo, anaona pobowoka palinga. Ndiye Mulungu wamphamvu zonse anamuuza kuti bowoletsa palingapo. Ndiye anabowoletsa ndipo analowa. Atalowa Mulungu wamphamvu zonse anamuuza kuti aone zili mkatimo. Ndi anaona chani? Akuti ndipo anati kwa ine, lowa kapenye zonyasa zoyipa ali kuzichita komweko. Ndiye anaona chani? Verse 10 mmwemo nditalowa ndi kupenya, ndipo taonani maonekedwe ali onse azokwawa ndi zilombo zonyasa ndi mafano onse a nyumba ya Israeli zolembedwa pa khoma pozungulira ponseponse. Mafano onse a nyumba ya Israeli zolembedwa mozungulira makoma, kapena titi pa khoma. Ndithu zomwe zinachitika. Okondedwa, zomwe mneneri Ezekiel anaziona mukachisi ya Ambuye ku Yerusalemu ndi mafano, ndi zinthu zonyasa. Ndi Ambuye akunena kuti chifukwa cha zinthu zonyasa zimenezi sangakhale mkachisi mmenemo, anapatukamo, anachokamo. Chimozimozi muziwe inuyo okondedwa, ngati muli Mkhristu wa Roman Catholic Church, Ambuye Yesu Khristu sangakhale mtchalichi chimenecho. Ambuye Yesu Khristu sangakhale mtchalichi chimenecho. Ayi, olompang'ono pomwe. Chifukwa muli zonyasa zomwe zimachitika. Wokondedwa, ndi zomwe Ambuye wathu Yesu Khristu, Mulungu wamphamvu zonse olenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi, Mulungu woyera wolungama, akutionesera ifeyo aneneri ake. Akumationesera ifeyo aneneri ake. Ndithu muziwe zimenezo. Ndi akationesera ifeyo aneneri ake, akumafuna kuti tibwere kwa inuyo ndi cholinga chokuti tikuchenjezeni ndikuuzani chifuniro cha Ambuye wathu Yesu Khristu kuti muyenera kutuluka mutchalichi chimenecho, mpingo umenewo. Mulowera kuti pempherani, Ambuye Yesu Khristu amva pemphero lanu ndipo akuyankhani pokulozerani tchalichi choyenera kapena mpingo woyenera. Ambuye Yesu Khristu ananena mawu ake, anati yesesani kulowa pa khomo lopapatiza. Yesesani kutanthauza kuti even if you need to search for that right church 100 times, muyesese.
muyesese basi kaya mukhala mukupemphera kwa zaka ziwiri kuti muchipeze tchalichi chimenecho, yesesani basi, yesesani kulowa khomo lopapatiza. It means you must put all your efforts. Muyesese muyike nditu nzeru zanu zonse, mphamvu zanu zonse, thupi lanu lonse mulipereke kwa Ambuye, mfunse Ambuye kuti tchalichi choyenera ndi chiti. Ambuye azakulozerani. Kungafupike kungatalike. Koma Ambuye Yesu Khristu akufuna ndikuchenjezeni iniyo Mkhristu wa Roman Catholic Church kuti musamale. Ndiye chifukwa chokuti papa uja ndi ansembe aja agwidwa ndi ademon, kapena kuti ademon aja apanga take over. They have taken over control ya thupi lawo, kuti no ndi ademon omwe akupitiliza kupangisa misa ija, kudalisa ukalistia uja. Chomweno chumachitika nchoti ukalistia uja umakhala wodetsedwa. Ukalistia uja umakhala wodetsedwa chifukwa akudalisa si Mzimu Woyera yemwe ali mwa papa kapena ali mwa wansembe ayi. Akudalisa ndi demoni kapena titi ndi chiwanda chomwe chili mthupi mwawo. Ndi zomwe Ambuye Yesu Khristu akufuna ndiuza Khristu onse mpingo wa Roman Catholic kuti inuyo mufune musafune simudya thupi lake. Ayi. Ndipo ndenanje mmagwadiraso nde chisimo. Mukangogwadaso ndiye kuti mukuphwanya lamulo la Ambuye wathu Yesu Khristu ku Exodo mutu 20 verse 4 to 5 kuti musagwadire fano lina lililonse, musagwadire china chilichonse, musachitenge chinthu ngati thupi lake kumachigwadira, chinthu choti mwapanga inuyo mwabeka nokha ndi kumachigwadira, kumati thupi la Ambuye Yesu Khristu kuchigwadira, ndiye kuti mukatero mwaphwanya lamulo la chiwiri ku Exodo mutu 20 verse 4 to 5. Muwerenga panoka. Usadzipangire fano lina lililonse, chinthu china chilichonse ndi kumachigwadira kapena kumachiweramira, kuchilambira. Ayi. Wokondedwa, ndiye chifukwa chokuti Ambuye wathu Yesu Khristu siyemwe akudalisa ukalistia uja kuzera mwa Mzimu wake. Fwa mene ndili neyo mtumiki wa Mulungu, Mzimu Woyera akuyenera akhale mwa ine. Ndiyeno kutengera ndi mawu Ambuye wathu Yesu Khristu ku Luka mutu 22 verse osati Luka mutu 22 verse 3. Okondedwa, chabwe ndifotokoze chonchi. Pa nthawi yomwe mtumiki wa Mulungu akudalisa mkate kuti agawire akhristu ake mu mpingo, mtumiki wa Mulungu uja akuyenera kuti akhale ozazidwa ndi Mzimu Woyera. Mzimu Woyera azimsogolera. Koma in this case Ambuye Yesu Khristu akuti Mzimu wake Woyera sukhala mu mpingomo. Ayi. Ndiyeno ukaristiyawo akudalisa si Mzimu wa Ambuye wathu Yesu Khristu yemwe ali mwa wansembe kapena mwa papa. Ayi. As such ukaristiya uja umakhalano wodetsedwa, umasanduka wodetsedwa. Ndi zomwe zimachitika. Ndi Ambuye Yesu Khristu akufuna kuti ndikuziwiseni akhristu ampingo wa Roman Catholic kuti zimenezi zomwe zimachitika. Kaya mukondwera nazo, kaya mudana nazo, ine bola ndakupasani chilungamo. Tuwerenge Ezekiel mutu 4. Ezekiel mutu 4 verse 13 akuti ndipo Yehova anati, motero ana Israeli adzadya chakudya chawo chodetsedwa mwa mitundu kumene ndidzawaingitsirako. Ndibwerezaso Ezekiel mutu 4 verse 13. Ndipo Yehova anati, motero ana Israeli adzadya chakudya chawo chodetsedwa. Ndiye pali chakudya china chomwe chimakhala chodetsedwa, chakudya china chimatha kukhala chodetsedwa. Choncho Ambuye Yesu Khristu afuna ndikuphunzitseni kuti chifukwa chokuti iyeyo nchali chimo mulibemo, ndiye pemphero lija lomwe wansembe akupemphera silifika pamaso pake, samamva pemphero limene lija, ndipo mkate umene uja umwe umachidwa ukaristiya iyeyo samaudalisa ayi.
ndiye chisimu nanji chiwandaso chiliso mthupi mwa mtumikiyo yemwe ali papa kapena wansembe. Ndiye chomwe mumadya inu kumati ukaristiya chimene chija ndichodetsedwa. Ambuye Yesu Khristu anandiuzapo kuti samva pemphero la Mkhristu wa mpingo wa Roman Catholic Church. Anandiuza choncho ati samva pemphero la Mkhristu wa mpingo wa Roman Catholic Church. Pokapoka mwina pemphero limene likhale lolapa tchimo, kulapa kwake kokuti akufuna kutuluka mu mpingo umenewo. Choncho pemphero ili lomwe papa kapena wansembe amapereka pa nthawi ya Ambuye Yesu Khristu amandionesa kuti akudalitsa ukaristiya, zonse amachitazo Ambuye Yesu Khristu samamva ayi. Ndiye chifukwa choti sakumva Ambuye Yesu Khristu sangadalitsa ukaristiyawo. Chifukwa choti Ambuye Yesu Khristu sangadalitsa ukaristiyawo, ndiye kuti inuyo simukudya ukaristiya udalitsidwa ndi Mulungu wamphamvu zonse. Ndiye Ambuye Yesu Khristu anandionesera kuti no chiwanda kapena ziwanda takes control thupi la papa, thupi la nsembe as such akudalitsa ukaristiyawo ndi ziwandazo, because they take control ndi kupitiriza kudalitsa ukaristiyawo. Zimenezo zomwe anandionesera. Ndiye chifukwa chiwandacho has taken over control kudalitsa ukaristiyawo. Ukaristiyawo uja mkatewo umasanduka wodetsedwa, umakhala wodetsedwa. It's not holy, it's not clean, it becomes defiled bread. Umasanduka wodetsedwa. Zomwe Ambuye Yesu Khristu akufuna ndikuwunikireni nonse akhristu ampingo wa Roman Catholic Church. Ndithu wokondedwa, ndikusiyirani verse iyi 2 Akorinto mutu 6 verse 17. 2 Akorinto mutu 6 verse 17. Ati chifukwa chake tukani pakati pawo, ndipo patukani ati Ambuye, ndipo musakhudza kanthu kosakonzeka, ndipo ine ndidzakulandirani. Ambuye Yesu Khristu akufuna mupatuke, akufuna mutuluke mu mpingo umenewo, akutero Ambuye. Ndipo Ambuye Yesu Khristu akuti musakhudze kanthu kena kalikonse kosakonzeka, komwe kali ukaristiya umene musakhudze. Ndipo Ambuye Yesu Khristu akunena kuti adzakulandirani. Ambuye Yesu Khristu akuti adzakulandirani. Ndithu okondedwa, Ambuye Yesu Khristu akuti adzakulandirani. Ndithu akuti adzakulandirani. Tingowerenganso mawu awa kuti mumvesese bwino lomwe kuti ngati mzimu wa Ambuye suli ntchali chimo, ngati mzimu wa Ambuye Yesu Khristu suli mwa atumikiwo, ndiye kuti inuyo mukuchita ubwenzi ndi ademoni omwe ali mu mpingo umenewo. Ambuye Yesu Khristu akuti sali mu mpingo wa Roman Catholic Church. Anandiuza kale zimenezozo kuti adzawononga wina aliyense mwali mu mpingo umenewo, kutanthauza kuti sali mu mpingo umenewo, he is not in that church. Pachifukwa chimene chocho ndizi andionesera azinde kuti mumakhala kuti you are coming into fellowship with demons, mukuchita ubwenzi ndi ademoni. Koma izi zichitika kuzimu, inu ya Khristu simukuona ndi maso, koma ife azitumiki ake akutionesera ndi maso, ndipo ati tikuchenjezeni. Tatiyeni tiwerenge 1 Akorinto mutu 10 verse 19 tisika musi. Akuti ndinena chiyani tsono, kuti choperekedwa nsembe kwa mafano chili kanthu, kapena kuti fano lili kanthu kodi? Verse 20. Koma nditi kuti zimene amitundu apereka nsembe azipereka kwa ziwanda osati kwa mitundu, ndipo sindifuna kuti inu muyanjane ndi ziwanda. Verse 20 ndiyo yomwe ili yofunika kwambiri. 1 Korinto 10 verse 20 akuti koma nditi kuti zimene amitundu apereka nsembe azipereka kwa ziwanda osati kwa Mulungu, ndipo sindifuna kuti inu muyanjane ndi ziwanda. Ndi Ambuye Yesu Khristu akufuna kuti mutuluke mu mpingo umene wa Roman Catholic Church, chifukwa mukapitiza kukhala mu mpingo umenewo, chomwe mukuchita ndicho kuti inuyo mukuyanjana ndi ziwanda. Ziwanda izi, icho chinali mwa papa anandioneseracho, chinali mwa nsembe anandioneserazo, ndiye kuti mukuyanjana nazo. Chifukwa
ukaristiya akudalisa inde tumukuona thupi la papa la wansembe koma mkatimo muli ziwandazo. Ndiye ziwandazo zikamachitisa zikapanga khautiza panga take over kuzimu uku ndipo akuchitisa nsembe ya misa imene inuyo mukupanga fellowship ndiwo, mukuyanjana nawo, mukuyanjana ndi ziwandazo. Nzomwe Ambuye Yesu Khristu amati ndikuunikireni. Koma chisankho ndi chanu. Ndizikupemphererani akhristu nonse ampingo wa Roman Catholic Church. Chisankho ndi chanu. Koma muziwe kuti mukakakamira kukhala mu mpingo umenewo, kolowera ndi kujahena. Wina asakubisireni. Kolowera nkumozi kokha basi kujahena. Pokapoka Ambuye Yesu Khristu anati chisomo cha Ambuye chitakugwerani kuti pamene mukuthatha ndi imfa mwalapa direct kwa Iye. Koma kukanika kutero kopita ndi kujahena. Ndizikuyikizani mmapemphero kuti mulape, muziwe choona chomwe mwachiziwachi, mwachizindikira ndipo muchite choyenera. Ambuye akudaliseni. Amen.